Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile tará manúiccún decót accíl hon farar manúic. E hotágan ekkána gorí ore tuáñra fusár gorí só sai, ze tará tuáñra zer interview loór, ar hudún maincé taráttu interview loó sai. Ítara decót accíl hon farar, hon zagar manúic, zagar nam dóille motor forisoy óibo. Éçe ó añáttu zer fua duwá asé, zer fua uggúa asé, morot fua uggúa asé, hín bakar de, giya niki, kuñir niki, bakar de kuñir ekkán tái no fare. Uggúar uggúa loi hoóñr de. Uggúar uggúaye bage kuñirore mari féle de. Bagor só de kuñiror só de no hono in, insánor só. Tuáñrare sorkare banai diyé de éçe yíanor cúkuriya no goríba. Añáttu uggúa zer fua dhoóñr ubar to híba loibba gor banda fordó ne tuáñralla. Murungottú zer fuain dhoóñr óile, morot fua dhoóñr óile, ítara górot no raké ar loibba gor ekkán ekkán bañdé. Loibba gor bañdó goi ekkán ekkán. Eçe beça interview di tuli dór de. Tuáñra hon farar manúic de yían ekkána forisoy diyó sai. Tuáñra cúkuriya no faribó to furaiyóre. Duniyaiye tuáñrar bálai no faibó. Duniyai zetará háiddo der ere duniyair bálai no faibó. In bálai no faibó. Iín ódde Bormar sorkare, iín foicá ibá Bormar sorkarottú eddin, ziyán Alemi Muttahadar torfóttu diyé dé, héçe iín fúñza foribó foicá Bormattú iín. Iín fúñza foribó en eddin. Bere ene, ene no thaijjo, tuáñrare ebbe hórat dedde ene no. Ebbe hórat dedde ene no. Enke. Allah, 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 Allah. Ar zone mesal der fura óiye, moloiye bóle bafore kermos goríbolla, wasot hoiye, bafottú fura uthé de, uthé sibi der, yián to ar no sibis, no, no, tui moille morgói, to mottú siba foribó. Bafottú fura uthé de sibi, no sibi to hon nei. Ite sibiyóre fura gali felaite sar hot diriya. Iín kiyólla tuli do, do bazi ókkol, tuli do no zoriya. Tuáñrar lage oneke dua goríbo de né? Dua goríbo de yián to hono nai. Dua goríbo de yián to hono nai. Zettur giya sóidor ruwase ar moli asar zomare hara mari fela bái, tar hom no mare de aró mara foredde. Héçe ek lombor asami añár bafore diye, dui lombor asami uggúa Umar Abbas sáb hoitó ibare diye, tin lombor asami hoódde uggúa Nafainga Ful hoódde ibare diye. Te Nafainga Ful óilde uggúa dhakkua, dhakkua, farar mazé uggúa Singó meri dhakkua. Tóile Amir Husen mastoror maye gobá dedde. Hóde mastore añár bafe tutaito. Hóde ítara hotá hóde mastore hóde tutaiye de, añí yíanolla sinní. Uar abba sábe matite de hósfasai, hósfasai. Ine tuñí takid goille motor faiba, óde, óde, óine no. Toi íbaye matite de mat dhon no. Hósfasai, hósfasai matite de. Eçé uggúa asíl endilla ya fulica. Difar Modinir rois, siní de ítara nam dóri no hom. Íbaye matile, hotá buzí no faittó, buzí no faittó. Ebbere Halediya rokom ete ninor mazé íbar gór, Muhajirinor iyar mazé. Íbar gór, íbar gór mui baindó buddó. Háir ók, yián buzíbolla hotá yián homot dua. Toi ar uggúa Nafainga Ful zibá hoór, hóde ítara mastor loiya de, Uar abba sáb loi hóde ítara hotá hóde, dhoóñr dhoóñr gorí hoó foré, nafang de uá. Gobá dedde. Gobá dedde, mui hóde yián loi sinnóm de. Accá, sinó. Tóile añár bafottú añára nize baze fusár gorí. Oba, ói niki, añár nanaye fusár goré. Besara hañde, añár bafe ebbe hañde, mui kessú hoói no farom. Ela kúnir asami de keén lage? Ó bazi, añár baf dai ói, Bangladec giyé ebbe. Bangladec uwá kom zaiyóre roiyé goi. Tá eriya Mongdur Hasín Dargah. Hasín Dargah Kiyamor bazaror mazé gáñthi. Kiyamor bazaror fóre asé de, bazaror fóror fukor farar mazé mani Alzobinor mazé eriya. Alzobinottú kúñra gariyóre, tottá loiyóre, baindí de eriya. Tará fór loiyóre. Ítara tó kena hátiyar ola tó fór, mura, gas, hín le táka foribó. Baade te Hasín Dargare ítara añár baf tarar torfóttu íbare dóijje goi. Uitaró Hasín Dargare taing goijje, folana folana añí sinní, nize baze maye gobá der. Te maare loi zai, Hasín Dargaye ebbe maa dheikké, "Ó ma, tui ekkena hók hotá hó, tui hók hotá hó." Tor fuare hone maijjé dé, hone keén goijjé dé, óine, éne, héen teén. Fúcaite, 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 maye ódode hók hotá hoiyé. Hók hotá hoiyé, maye, añár ma, añár fua asé. E Bangladecór Cámlapur, hoóde Cámlapur. Mui yar age bout bar hoiyóm de asé, muic suri nil goi de, muic dóra foijjile Cámlapur, en hoiyóm de bicí bar asé. Ei muicce suri nil, hákiki hono muic te sur goijjé de no. Muic suror asami de, añára kuñr failla yó, Cámlapuror manúic uggwá Óudur Bare Meher Ali, mui ebar nam dóri dóri homor. Óudur Bare Meher Ali, te kinne de muic. Muic kini baá sára loi zaiyóre besi félaiye goi. Baade ela maye de cíkar gorí félaiye, añár fua asé en hoi félaiye, tóile elaka sindara gai hoódde ki hámaha asamir torfóttu, ela añára cángoró gai, añára cángoró gai. Añár bafe yá ebbere añáro cóñço dui zora goru kinne, dui zora bolod goru accíl. Híin héte yá Boicák mac, Boicák mac ar yá, Boicák mac aiccé deri. Ó Allah, goru dunuwa, ek zora 1300 tiañr dóre, 1300 tiañ ari, ek zora 1300 tiañr dóre, 2600 tiañ diyóre, goru duni dóra besi, gunáre dilam, gunáre dilam. Uitará to hodún foijjé na, hodún fai. Añáttu 1300 tiañ, 2600 tiañ de gunáre dilam. Ó baade mori giyé de ma sudare ódode ainní. Umor bafor acá de moto gal diya no foribo né, hálar ma sudare zidda moijjé, hálar ma suda. Mora mackor hoi moijjé háñça sudi cúa. To hán na gán noiya maincór asami dódde, luwaiyóre asami diyé de. Tui yó, yián rifúzir kempor masala didde. Abdul Halim Metará de mari félaiye, de félaiye. Tui 72 bar Alekindor ya, Muhammod Ali Minar báiye hoóde 50 zon diye hoóde Muhammod Alekindor hoóde saport goró deri. Anile Alekindor mare rifúzir kempot kela táibo de. Alekindor mane, Alekin zon asé de refo kempot giyói, de murad giyói. Tóile to giyói. Alekindore añára saport goillám bóle, ana Alekin loiyum niki? Direct 50 zon asami diye hoódde. Inki duniyait asé de hotá óile ya. Tar de hono hoó no fore, kokulir na fitna neille bile hoór. Wá gorí garo, sel mari maro, janaza gorá no foribo, Allaró dhaka no foribo, bondaró dhora no foribo, fitna no hoil dite no ni iye kiyo. Yá híba aiccé hoór wá. Yián aijja na nuwa funilam hotá. Aziba, Munnar hóbor de etok bosór, yián to bosór 3 bosór nuwa accíl. Yá to yá neille hoór. Ó Allah, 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 ar no óibo. Ar ore cánti aibo de ar nai. Ar Bangladecór mazé zin APBn fulic asé, inde to da age itarare sáñt dito de hú. Ere to nuwa nuwa iye. Nuwa de nuwa iye itara. Nuwa fulic aito na. Ataullah Ammar Junir de zede, edukun manúic mari félaiye de, edukun manúic dóri dóri salan diye de. APBn fulic óite, Muhammod Ali Minar báiye hoiyé, 8 lombor APBn, 12 lombor APBn asé, ere lombor asé, aijja faillam de yá. Ítara duniyai manúic dóijje hoór. Tinte manúic óto dun, ebba fagaiyóre lekí dibo. Ítarar muzubani baijjai de zai, ói añí maijjí, añí in goijjí, en hoi, ore report lekí diba laibo. Te kes goijje de fulicor gin lage de kes. Kúre fulicor kes loi sáid dóribo de. Age dóri ar asami dóri, ítara ore kúrot tuli diboi. Ki hoiyum ar? Buijjí, buijjí, Allah dile hotá. Muhammod Ali Minar báiyore ine bekkún buzilam. Ar añárar Abu Majed báiye hotá tuli diye de, alhamdulillah, alhamdulillah. Endilla Abu Majed báiyore endilla tuwaite er hókkor awaz tuli dibálla. Maincé buzí faribálla, Allaye toufik ata gorouk, bái, tuáñre Allaye toufik ata gorouk. Añí eggúa manúic bicí hóbor saái de, eçé bútottu faili motor ekká mati diri wa. Te añí hotá hoilé ekkán lamba. Walla gorí hoi de, añí ziyán añáre, añárar decór mazé Kasmindar gán nam ole hoilé de, walla billa talla gorí hoi de. Añí zodi yar ek hotá misá hoi tákile, hácoror din zuwab di za foribó. Ín hono aijja 20, 30, 40 bosór agor hotá. Añára biya cádi gorí cóñço. Ó mare moró uddá dóri nibo bóli hoil. Handone randone añárar bon no dóre. Ahér to de Sudanir fa. E basara to nelai ani diyóre, gunare tonare diyóre. E? Duniyar. Ere ziddai mojjiya. Eçé Sudanir fua. Mitala dua gorín niki? Tui ziyata mane luwai tákiyóre, mari félai bóli hoiyóre, fana fana gorí félai de. Hítar boine, hítar boine zamai, eggúa asé, hítar nam Amir Hussain Molla. Híte ó zidda moijje Molla. Eçé Sudir fua. Kuñurhalire hoóde búl tulim, kuñurhalire hoóde búl tulim, en hoitó. Hoóde hoóde niyalai ailló. Uf, mare, mare. Ó Ruáingga, ó Ruáingga. Kuwalaite Ruáingga ókkolor ham goitté Ferounor ham goró. Eé? Israilor ham goró. E rifúzir mazé ze manúic asé, Alikin saport gorí ar gai tarar gai tara to siri ói zaó foribó. Zaga zobin olagun. Zaga zobin sáragun no. Yián hoitó mon no accíl, hotá uán hoiyé ar yián hoi za foredde. Zeçé manúic zaibo, zaibo de eçé hodún tejjan zaibo. Zaga sára maincór bútore hodún tejjan zaibo. Zaine hodún moribo. Añáráre Alikine en gorér, Alikine añár zerfua sar, Alikine añáráre endilla gorér. Rifúzi to faraibo. Faraiyóre kemot rakíle raikké, górot gile giyé, tará hénde bonna gorá cúru goríbo. Añáráre tái no farir. Añára tái no farir. Har bonna goríbo de, Alikinor bonna goríbo de. Lekin Alikin duniyaittú fúrai fela foribó de. Añárattú Ruáingga ze tará asé, hítarattú Alikinore, añárattú Bormat zaibar agottú taráre lagibo de. Añára ziín seráng diyóre zaiyum boi, Bormat zaiyum boi, añára Bormat zaiyum boi, añárattú Alikinore lagibo. Añáráre sómolibálla. Añáráre noóile rifúzittu zai de hoóde dhahañti goríboi. Rifúzittu zai dhahañti goríboi né? Bazai dibo de haré? Alikinore. Eçé fuaré tejjane hodún zaibo. Hoóde Alikine endilla gorér, endilla gorér. Yián ekkána ze tará duniyare zanai fore, leká fottor gorí faribó de tará. Hás gorí Abu Majed báiyore hoórai. Yián kiyal gora foribó, tuáñttu yián tulí dóra foribó. Itará hámaka goríbo, agó goijjé endilla. Aró ettó rifúzir mazé yó tará farai de. Na. Iya, 2016-r guá. 2016-r guá mazé hodún de feththa dibálla aiccé. Ar kessún tabbe gorí goríbálla aiccé. Añáráre hoóde Alikine hoóde endilla gorér, tolla endilla gorér. Hétalla de aiccí de. Hétalla de aiccí de. Hétalla hoibó itará endilla. Yó zodi añáráre far gorái dile, hoóde hoóde kessú zai, añáráre Alikine endilla gorér, añáráre Alikine dóñk der, en gorér, Alikinore bazai fela. Ehón hotá óilde, ziín e Boruwa Dilmar moidde, ya fitina neille bóli hoór, Kukulinna, baade Munna, híin abbar neille hoór, tóile itará Alikinore to fúrai no farer uá. Alikinore hono itará tabbegiri goríyore hono eçe zaiyore uldha cídha hoóiyore hodo rifúzi zaibo itará hoóiyore hono fúrai faribó de no. Hodin pesana goróni ri, duk foóni ri maincé. Duk foón. Héngoillá háli eçé rifúzir kempor mazé manúic uá. Háilla Abu Majed báiye hoiyé uá. 12,000 ottú noóile 8,000 zaibo, 4,000 táki zaiboi. Te 4,000 ítarattú táka no goron nai, ítarattú to kessú nai. E 4,000, e 4 lak, 4,000 no, 4 lak, 4 lak, 12 lak ottú 4 lak táibo de, 8 lak zaibo de. E 4 lak ottú Bormar mazé biço nai, Bormar hono aṭu aṭu nai, kessú nai tarattú. Tarattú kessú nai. Tarattú kessú nai. Ar ekkána, ei Aikkafor hotá hoóde Aikkafor, Aikkafor ziyól háthile de mui sailum. Mui lela gorí saiyé mare. Aikkafor hoto furan manúic nai. Aikkafor mazé hándani manúic bekkar hotá nohón noóile oddók asé de. 2 lak tákile 1 lak hándani ne, ar lak ite foicá táite Bangladecóttu Aikkaf dánor mele ma ham goittó aitó de. Foicá manúic, eçé Bangla, eçé biya cádi gorí felaiyé, héçe rent house banaiyé, zerbadi ri, zerbadi musolman, anikka musolman in, Aikkafor di, Aikkafot asé de, ína. Eçé hodúne, Aikkafor manúic hodé endilla jazba ola, Aikkafor mazé hodé endilla lorai gorér, e, se, en ten gor, óile óibo. Hakikot, Aikkafor asasi manúic no ítara. Aikkafor asasi manúic no. Ítar foddada biça loiyóre héçe moijjé de, óiye de, moijjé de, noóile oddók asé tar. To bekkúne dile faltu. Etolla añára duk faidde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.